Lu janji 3 hari. 3 hari. Gua kasih waktu. Iya bang. Kapan lu mau bayar utang lu? Bayar bang utangnya bang. Saya belum ada duitnya bang. Iya bang. Giliran lu susah. Iya bang. Lu ngemis ke bawah. Iya bang. Saya tahu. Giliran gua tagih lu Iya susah. bang. Setan. Tolong. Jangan bang. Nyusahin gua aja lu. Iya bang. Ah, lu. Eh? Ampun, ampun, ampun. Lu mau bayar? Iya bang. Apa bagaimana? Iya bang, saya bakal bayar bang. Tidak ya bang. Kebanyakan janji. Iya bang, saya tahu bang, saya minta maaf bang. Saya bakal Lu mau? Kuping lu gua putusin. Jangan bang. Jangan. Hei, apa lu? Hei. Enggak. Ya, Udah lama gua tungguin. Gue denger. Nyohor bener sama lu. Eh, ibang nyohor, gua nggak pikirin. Soal lu kayak gini, lu nyiksa orang, lu bakal berhadapan sama gue. Sih. Urusan lu habis. Gue bilangin sama lu, jangan sekali-sekali lu nyiksa warga. Tulis setan, gue kasih tahu. Ini kawasan Marunda, semua di bawah kekuasaan Bapak Hong. Eh, ini Marunda kagak ada yang berkuasa. Siapapun berhak hidup di sini. Dul, bang, buat punyuk begini, kamu usah dikasih lama. Lu sikat. Tenang bang, halang-halangin jalan kita bang, dia nggak tahu kalau kita anak semuanya komando. Jadi mau tes gue? Nah, ayo bang, bang, Hah? ini urusan saya bang. Ya bang. Abang ada beneran ini. Jadi ini, bang, udah orang kecil warnanya hijau, buat mancing gabus sama sepat siang. Badan tuh kecil kayak kulit hijau. Kalau gue rebus bareng gue masak. Awas. Lawan. Bang, anak kancil badannya kecil, masuk ke hutan, ke hutan kagak pernah kasar. Nih, biar badan gua kecil, yang megang 3 pasar. Eh, lu lihat dia. Tuh, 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 tuh. Tahu gua pegel. Boleh mainan lu. Lawan, lawan mah. Saya juga. Ya, Lu. Depan gua ngeliat mukanya nih. Hei. Hei, lu. Monyet. Dul. Tibang pentil timbun mentil begitu, Pak. Lu bakal sanggup. Gini nih. Eh, kenapa lu, Dok? Urusan aja. Lu hadepin. Bang. Jangan mentang-mentang punya kumis sama jenggot. Abang bisa semaunya. Bang ya bang, saya mah temennya Bang Ronda. Lu mau apa? Bang, kaos oblong warnanya putih, sobek tengahnya telah belah. Abang punya ngomong kudu hati-hati, ntar ayah robek, abang. Gondrong. Paham ya bang? Kalau kau lu sobek kena belati, lu buang ke tengah kali. Dari tadi lu bebajet kagak ada bukti. Gua pengen lihat segede apa lu punya nyali. Wah. Bang, yang begini maju dulu ya. Dia bukan tandingan lu. Gue tandingan lu. Dari tadi gua udah tungguin lu buat pejabat. Go. Itu. Lu lihat gua punya mainan. Oh, lu mau main dulu sama gue. Kagak ada yang gua sisain. Jadi? Hah? Duit lo, lu kasih lagi. Kasih dia buat dia urut. Udah cepetan. Lagi, weh. Eh, Bang. Cepetan lah. Baru bang. Tuh, udah berobat. Yaudah bang, abang berobat ya. 7%. Abang gue gimana bang? Oh iya bang, sini lo pacaran kan? Ya hati-hati bang ya. Besok-besok lu hati-hati. Ya. Poin-poin. Lu urut badan lu tuh. Lo lu beresin perabotan lu. Lu bukannya bantuin? Eh, di luar sini. Mulai, salah. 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 Mulai ini hari, ya, lu panjangin lihat-lihatan lu. Lu mulai sekarang lu lihat-lihatin yang bener. Oh, ya. Anak buahnya bapak udah makin kurang aja. Bener lah, bener lah. Urusan lain gua nggak ikut campur. Tapi kalau udah urusan yang saya, bakal berhadapan sama. Ah, salah, Bang. Tuh, Mari bang, kopi. Nyai sama gue pasti beliin. Kemarin ngomongnya beliin, beliin. Hah, Mana? ini Oya udah beliin. Bilangnya belum ada. Haya, gue bisa bangkrut begini. Gue janji. Haya. Nyai, aduh, dengan gue pasti beliin. Ya, tapi kalau malu jangan dipositifin tuh gue. Haya. Jangan marah. Masa istri bapak orang kaya, tuan tanah, bininya kalung aja nggak, abang masih ngelamen. Sama, tanah gue masih banyak. Di Bogor ada, di Tangerang ada. Gue juga mudah-mudahan menjadi kencing kaleng gue. Wah, gawat bang. Lu bang ini gawat. Aduh. Lu bawa lu ngapain di situ? Ah, lu nggak perlu cari tahu sih. Kenapa? Aduh, habis bang. Habis apa? Kerjaan kita berantakan semuanya. Lu bener bang. Lu, gue tahu lu cipoan. Hah? Cipoan. Lu bohong, lu harus main kaki. Lu kalah, muka lu pakai bau. Hah? Lu main pukul-pukulan. Ayah. Apa bang? Apa? Tadi kita lagi nih. Hah? Kagak ngasing-ngasing ronda kadang udang dateng. Lu sama tukang ronda lu kalah. Lu tolol. Hah? Lu bego. Lu kan gua bayar mahal. Hah? Lu kerjanya apa aja? Tadi saya. Lu gimana lu? Bang, percaya bang. Ini duitnya pasti lu judi nih. Iya kan? Kagak. Lagi. Udah apa dia bilang ronda? Tukang ronda. Ini rondanya gua kampung bang. Jagoan dong. Jagoan. Jagoan. Lu bisa kalah gimana? Lu bisa kalah? Hah? Nih, tadi kita lagi nagih. Berdua nih dia. Kita nagih. Datang tuh ronda. Nah, itu bener. Dia hasut semua warga. Kita dikeroyok. Berapa orang? 30 orang. Ayah. Mustahil. 30 lu mati. Bah, bukan 30. Berapa? 29,5. Iya. Kadang-kadang. Lu setan lu betul dia. Lu jangan cerita. Bohong. Gua mau nanya, mando mana mando? Menceki kali mah. Nah, Lu kan mandor. Kenapa cuma berdua lu? Mana yang mandor? Mana saya tahu kan saya kerja. gue nggak mau tahu. Lu sekarang bukan mandor. Lu bawa kemana? Jangan, jangan, jangan. Sabar. Aduh. Awas. Bah. Bang. Ya. Kuat deh, ini juga udah mau kurang. Ini babak belur nih. Ah. Pergi buat berobat apa? Iya. Abang sih anak gue semua dikasih duit. Giliran aja minta barang aja kagak dibeliin. Itu kan udah. Satu lagi bang. Ya gampang. Jangan salah jadi. Wah udah deh. Nyai. Payah nih abang. Nyai, jadi kunci Nyai. Hai, ya, itu lagi sendiri. Hai, ya. Nyai. Mana kagak ada. Bang, katanya lu ngopi. Kan lu lihat sendiri badan lu tuh. Lah udah 3 warung. Gua rasanya pada takut sama anak buahnya Bapak. Bisa jadi, Bang. Lu bisa jadi. Ah, Bang. Ibuan. Iya. Wanita. Lu tahu demenan gue. Lah, lu siapa tuh, Bang? Si Ipe. Oh, Ipe, Bang. Udah lu langsung lu. Lu sini lu. Aneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru pulang. Iya, Bang. Masya Allah, cakep banget. Lu pada kemana? Oh, udah pada pulang, Bang, semuanya. Jadi lu pulang sendiri? Iya. Wah, kagak bener. Lu harus bantuin. Udah. Eh? Pasti kan, Bang. Udah. Ada temen abang? Kagak ngapa-ngapain, biarin dia di luar ya. Wah, enak aja. Urusan gue. Iya. Kagak apa-apa sih, Bang. Ya? Asal abang kagak keberatan. Kagak keberatan. Pokoknya Ipe tenang aja. Nah, Eh? tenang, Nah, ya. nah. Tenang, ada abang. Lihatlah. Jelas. Pinggiran songong lu. Lu kasih tau, Rek. Kalau kok jalan sendirian, mendingan. Kalau udah punya gue jangan colek-colek. Ini dia, Bang. Lu bisa belakang lu ntar. Iya, Bang. Eh, Pe. Gua anterin. Makasih ya, Bang. Lu tunggu di sini ya. Lu liatin warga. Iya. Hah? Awas tuh. Iya, kok. Dadah. Jangan ke tempat lagi. Ayo. Ayo. Lu jaga yang benar. Iya. Ya, gandengan lagi. Mat, kabar. Gimana nih, Mat? Ah, udah, mendingan kita cari kopi aja. Kita bangun ngopi kan? Iya. Ya udah, ayo. Mana? Di sana tempat tadi. Ayo. Makasih, Bang. Temanya bagus juga nih. Sayang, sebentar. Kita nanti mandor bawa kue lagi, kue beli. Ya? Janji. Oh pasti. Jangan mandor, sama anak buah abang, abang beliin semua. Abang kasih semua duitnya. Eh. Biar aja minta susah banget. Ya. Oh, Sama iya. apa sih Bapak mau nyariin gue? Ah. Bisa abang mau ngapain harus putih. Eh, mandor. Ah, mandor. Lu pada aja. Ah, biasa. Ayo dulu nih. Sayang. Eh, si. Oh, bayar lu. Ah, maling mahal. Lu jagoan. Ah, kenapa anak buah lu dipukulin? Lu nggak ada. Lu kemana? Saya kan nyuruh anak buah saya buat mandi hutan. Udah seorangnya. Ayah, mana sekolahnya? Pakai kosannya sama lu. Hah? Lu kurang aja lu. Lu kagak usah bohong lu ya. Ya. Bohong gimana, Nyai? Lu main judi lu ya. Eh, Jadi belum nyetor nih. Aduh, Mano. Lu gimana ceritanya sih? Lu belum setor nih, Bapak Hong. Tadi udah suruh jelasin, Bang. Kagak ngerti, abang juga suruh panggil. Lu kagak tahu kan anak buah lu dipukulin? Lu dipukulin sama siapa? Kan iya. Maaf, nih. Mana ini nih? Pada Lu emang rusak dari dulu ya. Ini, Mano. Gue nggak mau tahu. Ya, lu kali yang namanya si Roda. Ah, lu pulangin tuh duit setoran. Ah, gue nggak mau tahu lu atau udah masuk. Ya, ya. Jadi nih, Ah, urusan sama si Ronda. ah. Ronda, Bang. Lu berdua belum dapat tagihan, belum nyetor sama Bapak Hong. Ah, Sama si Ronda. Iya, Bang. Boleh bantu ya. Ya. Makanya lu kemana aja? Nyai, jangan nyerocos dulu. Tenang aja kalau kerjaan begini mah. Serahin sama Aye. Nyai sama Bapak boleh di dalam. Ah, Ntar semua kerjaan kelar sama Aye. Oke? Gitu. Gua percaya sama lu ya. Lu urusannya bisa gua pecah. Ya. Oh, Ya kayak gitu, Bang. Turun nih gajinya, Bang. Nyai, Pecat aja. tenang, tenang aja deh, tenang. Pecat aja. Ini kelar nih pasti kerjaan. Eh, Gimana kita kagak ada ngomong lagi, Bang? Oh iya, nggak jadi pecat. Ya, gua bercanda sama lu ya. Ya, suatu ya. Lu pegang omongan lu ya. Iya, Nyai, tenang. Kerjaan gitu mah. Beres. Gue semalam tidur sendiri lagi nih. Bro. Iya, Pak. Gua kagak ada teman gua. Kalau dia nyonyoran, lu kerjaan gitu aja kudu gue juga yang tolong. Enak barusan. Saya udah digebukin juga diomelin. Sekarang juga kita cari kursi ronda. Udah kudu kita kelarin nih tugas. Lo denger kagak? Kalau kagak kelar, pecat kita. Ah, mau lu jadi pengangguran? Kagak bang. Oh, kita jalan lah.